Nagori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 11 tarík Ogost 2026, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón duniyai bórot Arkanot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foóila bodda hóbor óilde, Indiyar RAW-r zimmadar Bangladecór rajdán Dhakar mazé foóñsi baade Rohingyar wafesir mutallek, Rohingyar hálotor mutallek ki ki hotá hoiyé dé yíanoré duniyair muntú hóbor hísafe aiccé, ziyán tamam duniyai bórot asé dé Rohingya bái boin beggúnottú fúnonnan foóila beci zoruri. Indiyar RAW-r cif or nam óilde Farok Jen, zibá ehón Bangladecór mazé visit goijjé. Híte foóila cúrur mazé sówal gorédde, Bangladecór hókumote Rohingyar wafesir mamala endilla tez goríyaré gorér néki, zendilla Mokka muahidar mazé cámil goijjé mamala híanoré, híanoré Indiyattú kobul gorá foribó néki, én hoi sówal goijjé. Yárbaade Indiyar RAW-r ministar Farok Jen ítar kiyadotor mazé uggúa thim goto 9 taríkor din Bangladecór Dhaka eyarportor mazé laimmé. Yárbaade aró deligecon íbar mazé duizon asé dé, Rahul Rengiya dé ar Shobil Rai Choudhury, ítara yó fúañti asé. Ar ítara aiyónor bodda moksód óilde Bangladec gormentoré dobau dhalibólla, Bangladec gorment ehón hás goríyaré Mokka muahida, zibá Mokkar mazé tin decór mazé uggúa muahida óiye, ziín héçiyar mosola, híinoré bahana banaiyaré e duniyar Islamor musolmanor bodda ducmon RAW intelligence fúañti fúañti Bangladecót foóñsi Rohingyar mamalar foijjonto héçe gólai diyaré hámicár dóilla Rohingyar honó mamala ói no faribólla, zendilla gelde 70 bosór lótiyaré théng golai diyaré Nafór dóijjar bordaror mazé dhebal di roiyé, roiyé, kessú Rohingya ókkol átot loiyé ar kessú Bangladecór manúic fúañti ehón foijjonto lagatar asé, ar mumikká yó tákibou. Endilla uggúa Rohingya koumor, duniyar Islam musolmanor ducmon Rohingyar mamalar mazé laiggá. Ar hóbor yián hás gorí Rohingya koumor aibó dé hát nosololla foijjonto beci zoruri. Ehón ziín onará añára así, onará añárar uore to forozor uore koros ói zargói, endilla hálat iín dekí faron, zani faron, fúni faron. Yárbaade aró hoiyé dé, Bangladecór hókumotor uore bodda gorí dobau dhaliyaré mamala iínoré taakid gorón, ziín tinnán dec muahida óiye, híinor nam nodórir, lekin onará beggúne hoi faribá. Yárbaade RAW-r moksódor mazé aró asé dé, ehón tin decór mazé zibá muahida, ittifak, ittehad óiye, híbar mazé muúntu zaiyaré Bangladecóre yó cámil goríbou, hén hoi nozoriyaré raikké. Aró nozoriya raikké dé ittehadi, ittifaki bolok híbar mazé Rohingyar mamalaré loiyaré Bangladec gólit fare, ar Bangladecóre yó Rohingyar mamalaré loiyaré loit fare, hén hoi nozoriya raikké ducmone. Aró hoódde Mokkar alliance ibá endilla uggúa takotwar, tijarotor ar fouji endilla safarati hás gorí ittehad boner, zibár mazé Bangladecór mustakil zimmadari asé. Ér bútore ehón Bormar Military Council hókumot ar zibá association ASEAN or asé, híba óiti miliyaré 12 lak foijjonto Rohingya ókkoloré nizor wotonor decór mazé hefazotir sañte wafes dibolla buliyaré ziyán dobau ar kucíc gorér, yíanor mazé intelligence agency hísafe ehón Teknaf bordarot Bangladecór mazé ziín smuggler ókkol ar endilla tablet dhoilla bodhoilla business ókkol bordaror mazé soler, ér bútore hátiyar besa kina óiti iín beggúnore yó rukíbolla buliyaré e Rohingyar wafesir mamalar mazé ham gorédde asé. Hér bútore da power hísafe asé dé Rohingyar mosola, yárbaade dec duniyar tonzim party ókkol, yárbaade UN or towajju ar duniyar towajju hásil goijjá ógiyé goi. Aró ehón Bangladec adde Indiyar kessú hás manúic ókkolor báfar mazé Indiya Rohingya ókkoloré woton wafes goríbolla ehón foijjonto honókkan cizor mazé kamiyab ói no fare ar no goré yó. Yíano Indiyar uore tuhumot asé ar Bangladecór uore yó asé dé asé. Yíanoré ehón Bormar Military Council hókumot loiyaré tijarotor uore ar security endilla dhoilla bodhoilla mosala loiyaré e mamela yián Rohingyar fuñza hál goríbolla Bangladece kucíc ókkol gorér, ziínor mazé UN dec duniyar kucíc ó asé ar dobab ó asé. Yiánor mazé e 12 lak foijjonto Rohingya ókkol iín keéngoillé nizor decót wafes zai faribó de yiánor uore gour fikir gorónnan zorurot hoiyé. Yar baade ehón foijjonto Bangladecóttu zorurot asé de endilla Makka Alliance or mazé goliyaré aró endilla powerful endilla alliance ókkolor mazé goliyaré Rohingyar mamela yián hál goríbolla ikká yó diyan don sahen hoiyó hoódde asé. Ar decóitta ókkolor mocwara faisala ar mutaleba mutalek ehón Rohingyar mamela yián hál goríbolla endilla hálot ókkolor mazé Bangladecóttu yar age Awami Ligor ziba raza Cek Hasina accíl, íba yó Bangladecóttu jelawoton ói Indiyar mazé asé de asé, híyan ekkán alok mosala. Etolla buliyaré Bangladecólla buliyaré beggúnottú aró bodda sowal de ki Rohingyar mamela yiánoré loi. Tezor sáñte Rohingyar mamela hál goríbolla buliyaré lagatar kucíc gorédde yiáno daházar hén hoi e RAW-r department e iín beggúnoré muúntu raikké ar dui ek lofzo positive hotá óileyo mogor 90 percent foijjonto Rohingyar mutallek Rohingyar mamela hál no óibolla buliyaré dhañgorí ehón Bangladecór government e 90 dinor faisala loi Rohingyar wafesir mamela hál goríbolla international dec ókkol loi kucíc gorédde Bormar loi, hén thaimor mazé RAW ódode theliyaré góille goi aijja 70-80 bosór lotiyaré zendilla táikke héndilla aró duniyar mazé soledde hálotor uore golaiyaré zen niki Rohingyar mamela yián hál goríbolla Bangladece dec duniyar loi kucíc gorédde héçe bútore hás gorí OIC-r matahate asé de endilla musolman dec ókkol loi iínor uore yó lagai di endilla tuhumot ókkol e RAW ye kucíc gorér. Yiánolla buliyaré duniyar mazé asé de tamam zimmadar Rohingya ókkol, hás gorí lidar, activist ókkol, ar dec duniyar hálatoré buzé de endilla siyasotdan ókkol beggúnottú beca beci dhákottú nozor diyaré soónnan ar sai baade buzónnan, buzí baade yiánor mutallek ki gorá foredde yiánoré gorónnan beci zorurot óiye, bolke forosor uore foros óiye. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón lagatar military council hókumot adde Mog bagir dormiyanor mazé larái mukabela ókkol óat asé. Héçe bútore goto hailla bínna lotiyaré duijja fán ekkuare hoyek townor mazé military council hókumote bumbari goijjé jet plane loiyaré Polowat ar Tondoir mazé, Tondoir mazé bínna thaimor mazé goijjé, Polowar mazé duijja thaimor mazé. Ar beca beci nuksan óiye, ziín pablik ókkolóti ar hás gorí Mog bagir adda ókkol endilla Pungri Kiyang ar ziín fara ókkol asé héçe yó. Ar goto 10 tarík lóti lagatar aró hoyek townor mazé endilla bumbari ókkol gorédde héçe Mraur mazé yó gorédde asé. Ehón decótta ziín manúic ókkol asé héçe beci issá Mog ókkol bútore bútore kessú Rohingya ókkol asé. Taráttu nuksan ór ar begór ór, mogor military council hókumote lagatar bumbari ókkol gorát asé, ziínor zoriya Mog bagi beci hom nuksan óileyo mogor gór duar óti fara ar endilla manúic ókkol beca beci nuksan ór, mogor e nazi Mog bagittú hín forok no forer, Mog bagi naziye. Lagatar ódode decór bútoror zomini hálot ar dec duniyar hálot iínor uore taráttu zendilla mone hoó endilla gorí zar, zendilla goto hailla elan goijjé de Rakhine National University kúlibolla buliyaré ettefak óiye, zeçé e bosór kolejot foribó de fuain ókkol iínor nam list loiyaré dorhás dibolla zendilla Mog bagir komiti ULA ye entizam goijjé de héndilla mutabek óibo de. Héçe bútore age mema karikular ziba Bormar military council hókumotor tour torika accíl, endilla kanun nizam accíl, ibáre sáf gorí bodolaiyaré ehón Mogor kanun nizam mutabek high school, university, college iínor hálat foijjonto bodolai feler, zendilla ehón Mogor dec yián óigiyoi goi. Endilla buzí e zalem nazi Mog bagiye ham gorí zar. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.